Kombeddi eni-ni ngecwa tye ma onyubbe tutwal lutuwa ka odok i lok me tekwaro, ma ka ngat ma tito lok me tekwaro kiwaco ni en tye jok onyo maro tic cilo nyo tic me Catan. Ci dong atamo ni tin-ni an ladit Diben wek akel botwu kong dong latic pa Lubanga kikome ka wek otit botwu man ladit Reverend. Mukene gilwongo nyinggi ni kigi, nongo itimo jami ma pe omyero in itim, icanyo kono dako ki kwon, kono itimo ngo, ci ki egu ma in inenogi ni Acholi kwanyo pii onyo i awal turo boko lwedo ki goyo pii. Ka giketo ngo ci ginongo ngo-ni anyayi oywek oko. Ki i tim kunu ka ma giketo iye-ni onongo giwacci ngo? Ni ka ineno in ibalo ko ngo-ni anya ywek oko. Ka kono peke, ci ngo-nu obuti wa nongo odiko gibinongo ngo-nu odiko jali itimo cwa bal mo ma pe iwacce. Man an Reverend Okema Palua James. Atye ki kop ma abikubo bot dano woko, ci ma pwod peya aero, amito wacak ki lega. Lubanga ma lakica, Kabaka makwo, i nying Wodi Yecu Kricito ma tye i teko, myero wapwo ki mar meri pe lokke me kelowa i ruu piny matin dok ikelowa i cawa man i kabedo man pud wan watye ki kwo. Walego bene pi jo ducu i kit mapat pat ducu, kit ma gitye kwede i lobo kany ki gin ducu ma gitimo, ni in aye ibed Rwotwa ducu, ka konyowa i yo mapol pi jami mapol ma myero wan watigi. Deyo obed boti malo wi polo, gum obed botwa i lobo kany ki gen, i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kombeddi eni atye ki lok, lok ma atye kwede ni pi mito dano gunge dok bene opwony dano. Gin ma amito dano gunge ni tye litino mukene ma gin gudongo ma pe guneno gin mo, tye lutino mukene ma gudongo ma pe guwinyo gin mo. Ka ineno icako lok, icako tito lok i kom wang oo kite giobo kwede macgi, meno twon lok welo mo i te nino-ni ma konye peke, ma dong pe pe yot tutwal me niang kite giobo kwede macgi. Ci tin-ni amito atit lok i kom kit pa wan Luo. I kit pa wan Luo, aryeyo dul mapol mapatpat ma romo apar, ento pe abingidogi weng pien gin pa muno pe giri iye nakanaka. Meno yang kit Acholi waco kwede gitimo ko wir wiye goyo mege awobe ci gin ia. Watye ki me acel nying man Luo-ni. Nying man lwor-ni pe lebwa, leb ma oa i bor piny. Ka iyenyo i leb Grik nyo i leb Ibru, ci inongo tyen lok lwor-ni waco ni jo pa Lubanga. Munu nying lwor-ni. Kit-ta dong ocako donyo kwede, obino i Acholi. Nino mo ka wabimedde, ci ibiniang pingo weko dong koni gilwongo nying Acholi ni. Me acel i kom nyig lok ma myero wan wange-gi mabeco nyo maber-ri, En aye ni, omyero wange lok i kom cwiny. Cwiny pa lwor cwinye obedo nining? Lwor gin tye ki cwiny ma pe rac. Cwiny ma lwor tye kwede cwinye pe rac. Luo tye ki cwiny me mar ma gimare kekengi i kingi ki luremgi. Omiyo ka in ineno kit ma luo yam con gikwo kwede, gin gitye ki nyig lok ma gilwongo nyinge ni mer. Mer ka wun wumer nongo ngat moni. Wun wukwo kede iwu yom, wuribo jami mapol. Timwu ma wutimo, wutimo tim ma wun weng wuniang iye maber, ma ngat mo pe timo gin ma kilong nyo kilung tuke nyo olacu ma wek lawote pe oniang iye maber-ri. Weng gitimo jami ma nongo tye marom ma giye dok giniang iye maber. Lanyutte, ka in iwinyo maber, bedo tye i namba aryo me lok eni. Namba aryo me lok eni aye mot ma lubo kor cwiny ma dano tye kwede i lobo kany wan luo. Motwa kipenyo dano ni kop ango? Ka pe wuti ki kit kop mo, ci iwaco ni kop peke. Ka kono kop tye, ci iwaco ah, pul dong ocako twir i poto. Ci kite dong pul ocako twir i poto, nongo tamo ni kicak kwanyone odiki. In dong ka ineno iwinyo kipenyo kop ki meno, pe dok icito ka rweyo dano i kin gang. In dong diko odiko ka piny oru, in iyabo bedo i yubo tedo, ci dong ioro mere later pii i poto wa ci inen dano-ni ditgi tye rom mene. Ni anongo dano-ni dong gitero nyig oywec apar, ma nyuto dano apar dong tye i poto, nyo dano-ni dong a gudolo nyig cing. Gi nyig tyen ma nyuto dano dong tye 20 i poto. In dong ka iyubo cam, iyub cam ma rwatte ki dano 20. En tyen lok mumiyo Acholi yam luo penyo peny ni, Kop ango? Ka ineno mot i motgi nyuto ni Gin gitye ki cwiny me kica, pien ka ngat moni gwok tye ki kop mo ci lawote tye ka yubbe pi miyo ire kony. Kwo me nino ducu namba adek. A I kwo me nino ducu pa Luo, Ngat acel acel bedo ki gen ka ma en tye iye, gin ma en timo i lok doge. Luo onongo gin gipeke ki lok moni ma gilwongo ni goba. Goba oa ki ka mo, gin ma luo bene pe onongo timo en aye kwo. Kwo bene peke i kit pa luo, peke i kwo pa luo. Luo pe lukwo dok pe lugoba. Ka in itimo gin mo ma pe tere oniango dano maber, ci gibiyero nyig lok aryo wek ginen matir en kit timmi ma in itimo ma pe dano oniang tere maber-ni. Kitiyo ki nyig lok magi. Kilamo lam gilwongo ni alem. Gimito ginen kong ka kite tye kwede. Ki te lok eno-ni kong gingiyo gitato me niang ka tye ada lok ma in ikelo nyo itimo-ni tye mono pe bikelo kop mo i komi. Onyo ka kelo kop i komi ci gitim nining? Gilwongo lokke ni lapii. Meno yinyo tyen lok ma giyinyo ko kwici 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 kwici. Bal-li ocako bino pingo? Meno kit ma onongo luo gitiyo kwede. Kwo me nino ducu pa luo bene gin pe mito nenone ni bal orii nakanaka i kom dano onyo i kom latin nyo i kom ladit nyo i kom dako nyo i kom laco. Omiyo onongo gitye ki lok ma giwaco ni ka bal tye okatti, ma gilwongo nying bal eni ki nyinggi, bal man me anywar bene tye, bal me ayela bene tye, bal me alii bene tye, bal me kolo bene tye, mukene gilwongo nyinggi ni kigi, nongo itimo jami ma pe omyero in itim, icanyo kono dako ki kwon, kono itimo ngo. Ci ki i guma in inenogi ni Acholi kwanyo pii onyo i awal turo boko lwedo ki goyo pii. Ka i ot ci i ot, nyim doggola woko. Ka gigoyo pii, ci lok me i kinwu dong muballe-ni kiribo. Ka kono ginongo ni kop-pi eno-ni otimme to dit cok ikelo bal madwong, ci gineko lee ma gilwongo nyinge ni romo. Leb Luo waco ni tum, gitumo romo. Tyen lokke ni gingolo romo eno-ni oko. Ka icito i loka bot utmegiwa loka kulu Nail bot jo Alu, ci pud iniang tyen lok ni tum-mi wan kany walwongo ni ngolo-ni en aye eno, gitumo romo, gingolo romo, ka gingolo romo wer romo eni en aye gilwenyo kwede pi coro bal. Me mukene con ma dong i kare-ni ko. Onongo kilamo lam i kom gweno onyo i kom dyel, ci dyel woto cito kede i tim. In ma ia ki i gang kenyo nyo i kaka eno-ni ka ineno inongo dyel eni pe imako ikelo tur idwoko kop ma yam gilamo-ni cen. Ento larok mo mua ki cen ka onongo dyel-li tero tugi ci nywal matek, dyel-li bene wa nguu pe makogi i lum. Kadi wa gweno bene anya pe bene makogi i lum. Meno kit ma onongo Luo giyenyo kwede nyig bal ki i kin dano. A Bal mukene tye ma jo mukene doggi tek, gikwero ci onongo ka ikwero bal mukene ma gikwero ni kilamo kwir. Nyig kwir obedo calo nyig cwa, gityero ci giketo pii malyet ci gibolo iye, ka okwe ci gikelo i dyekal, dano pong gineno, gilamo ni gweno kong obin. Ka gweno obino, ci gweno myero odony omat pii-ni eni. Ka in laco aye itimo bal i kom dakoni, teke gweno ma laco omato to. Ka aye ineno dako aye otimo bal i kom cware, teke gweno ma dako omato to, en i kite ginongo kwede labal con bot luo. Ka ineno gweno ma laco omato kwir ki i awal, te iwinyo gweno koko time kwike, ineno gin o ki i doge lyo cito makwo ma nyuto laco balle peke. Nyo ka otime kumeno i kom gweno ma dako, dako balle peke. Ngat ma bal tye i kome-ni bal time cut. Mukene ki lamo orek, orek giciko owic, owic mako oyo. Ka oyo ma dako omoko in dako in labal, ka oyo ma laco omoko in in dako in laco in labal. Meno kit ma onongo lwor yenyo kwede nyig tyen lok. Mukene kilamo ngo. Ka giketo ngo ci ginongo ngo ni anyayi oywek oko. Ki i tim kunu ka ma giketo iye-ni, onongo giwacci ngo? Ni ka ineno in ibalo ko, ngo-ni onya ywek koko. Ka kono peke, ci ngo-ni obuti wa nongo odiko gibinongo ngo-ni odiko jali itimo cwa bal mo ma pe wacce. Meno eno-ni kwo me nino ducu pa luo. Acito i namba me angwenne, mer pa luo. Mer pa luo lok kome dwong. Ngat mo keken ma a ki ka mo keken bino ki wotte. Ocore gang kenyo kono otyeno onyo odiko kimito giniang dano ni ka dano maber. Kong pe gicako gipenyi, kong gimiyi pii lwok, nge lacen gimiyi gin acama. Ka imato kongo, ci dong imato kongo ci kiti dong kati ki kenyo, pien ka dong imer kiti wang okati. Ka koni ineno in ibedo dano mamwol pe bene imato kongo, ci gineno gicwalo ludiro mogo ma gitye i kin paco kenyo giboko lok kedi giniango in ibedo anga. Ci ka itye dano maber, wa diki in ka igene piny ka biru kong ginongo idi kwon malyet. ci gibitedi kwon malyet odiko icamo ka dong icito. Lwor pe twono lawote ki ginacama. Lwor pe nyek pi cam. I kwo me nino ducu, mer pa lwor, lwor pe kano kwon ki lawote. Lwor miyo lawote camo. Man kit pa lwor. I kwo me mer pa lwor. Mer pa lwor ka bal otime ka mo, yo ma gilwongo kwede dano oyotoyot calo kombeddi cim tye nyo redio tye-ni, lwor onongo lwongo dano ki yo ma romo adek mapapat. Me acel, lwor lwongo dano ki oduru. Wuk, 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 wuk. In ka iwinyo oduru kok, jo pa bor dong cito ka ma oduru kok iye atyaki, kono jo madi bino, kono, kono jo pa labek bino. Dano dong ringo oduru ba, gibino kunu. Ka ginongo gin mo tye ma gimito lweny i kome, kono nguu gukayo dano, kono otimo ngo, wang oto. Ento ka ineno ginongo gin mo ma tere peke, jali itingo twon alii mo bedo ma dong kumu orome-o. En aye dong jal giyako jami gang kenyo gibalo wa dyangi gicobo ki tong wa dyelgi gicwinyo ot gibolo iye ka gibulu dong me amwoda. Mono joni eni wun aye dong wupitogi maber. Ento ka ginongo bal tye gitiyo i kom bal eno lakodi tim eno ni pe gibetimo. Meno nongo ginongo in itimo tim anywar ci ityero. Ka ineno itimo tim anywar ku lok mo peke mer pa luo ginyuto ki ringo oduru ka okok dano ringo kacel ma i kare eni dong pe time ni. Kare dong ka ineno odike i wi gangi in ito keni ento yang con lwor giribbe mer pa lwor, lwor pe tuk atuka ki kwo pa lawote pi lawote tek ire. Man ene kit ma onongo kwo pa lwor tye kwede. Lwor woto i dye yo, a ki i gange, woto ki tyene, cito i twon bor piny, ka oa ki pala bek nongo cito wa lukung, ka oa ki lukung nongo cito wa badibe, ka oa ki badibe nongo cito wa mado pee, woto gire ki tyene. Ngatti mo ma cito ka roko mony i kome i yo peke. Mito gio, mito gidwogo. Onongo dano pe kelo ayela i kom lawote pien mer pa lwor onongo tye gin ma obedo pire tek. Mano en aye kit pa wan lwor. Mot ki lanyut pa lwor. Nongo anino atito ni mot, mot nongo atito kit ma lwor mote kwede ki tito ni kop ango. Ki lanyut pa lwor, lwor nyuto ni en pe tye kene. En tye pi wadi eni, lawote-ni bene tye pi en, en bene tye pi wadi eno-ni. Ki tyen lok ni, ka lok tye calo pur-gi, kilwongo nying pur care ni awak. Kadi cammi pe, kipuro purni, ka cam obicek in ibiyubo cam dano camo, ibiyubo kongo dano mato, gilwongo ni dira. Mukene gipuro giwaco ni moko wang oko, lamoko wang, meno gipuro bene inono ka inongo gweno moni igoyo ineko dano omwodo dong kite enu, lok mukene dong peke. Pe bene daa mo tye, pur twon poto eka acel dano tyeko oko, daa bene peke iye gilwongo ni moko dong owang oko weng, kono moko kwon muwang, kono moko kongo muwang dong en moko wang. Pur bene dong dano puro pur dong eno. Ci dano mere bene puro pur niyoko maleng. Dano pien mito lawote pe oto ki kecgi ka ngete. Dano puro i gurup, gibedo kacel i dul. Koni ka alwongo ni gurup i dok mono dum dok olubo bene eno. En gin en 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 leb acwali dong guwoto ki donyo ki ocoko takataka dong kome bedo opiko i kin dum leb luo dong gidum aduma mogo. Ci en. Luroni ma miri yam gukelo bene gitiyo onongo kacel kit meno, ka tin gicoko gikelo botwu, wun jo pa lenga, wuyweyo gudo, tin wuterwu wa koro. Jo bwomi yweyo kelo wa balenga meno onongo luroni eno tic ma gitiyo lumuku kacel meno onongo miri mukelo. Ento i atine meno kit ma lwor obedo kwede. Ayelayela ma obedo ka yelo lwor. Eni pe aloko iye tin. Eni mito abin iye tong.